Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Gone, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath
Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection.
mga tugang, Diyos marhay na aga po sa sendo ka, boss. Petsa 22 kita kana bulan na Enero. Aldaw kita nin Lunes. Dali sana maubos na naman ang bulan na Enero. An aldaw. Presenteng taon. Iba niya to sa lado technical si Chabi na obra. Information si Ricky Sagayap asin sa transmitter si Jimmy Guanzon. Man si Engineer Abilindo na Toralio ang samuya pong chief technician. Ako man po si Philip Serdan Barasana ang sendong makaibahan ngunya na pagkaaldaw. Mainit na kamugtakan ka na sa tuyang panahon pero sige ang toro tagiti. Kaya so mga may sipon, may abo, may trangkaso, kapabor ngod. Lapatok na. Maski anong oras nang batok-batok sabi kan ibang mga kababayan niya to no man nga ito man niya kamong ayam nagpara batok pasang lapatok na susipon. Ano ba problemado na kung paano matutukal ang sipon. Dahil naman niya kaya sa mouth-to-mouth resuscitation. Ay pambihira. Kung sipon man sanan pagpaparasup-supon, masakit ang buhay. Maka ma-virus pa kita. Dapat ang doktor may panhigop na sa sipon ngunyan pong panahon. Yan dapat diskubrihon kan mga doktor. Aning day na magastusanin grabing bulong ang mga nagkakasipon. Kung kan panahon nga ni nananalasa pa so COVID, sasabihon COVID na. Pag grabean sa imong sipon. Kaya mag-ingat po kita ta maski paano an sipon asin trangkaso ngunyan dahil pamangiraray na hali. Dahil man basta mahali, hali-hali yan. Kaya nangyayari ang bira. Mayo bagay na. Ako aman ngiraray sa patama. Di palan sa saro. Ingat-ingat man po giraray kita ngunya ng mga panahon da pag malipot, mainit, nagsasarabatan ang lipot sa kainit, grabe ang epekto sa lawas ka na sarong tao. Baga alis ngaw ang nangyayari, pag naalis ngawan ka, bako sa nang sipon ang sa imong mamamatean kundi pwede ka pang mag-LBM. Grabe po ang epekto kan panahon. Amak mo yan, kung nasisipon ka na tapos nag-LBM ka pa, ay abang bublay sa hawak kan sarong tao. Maray kung arog ang resistensya ta sa mga tugang niya tong ito. Mga ngud sa abang resistensya. Tapos may sadiri sindang mga pambulong sa indang lawas. Pero mga magician, pahid-pahid sana. Ano ba nabubulong sana nin mamaon. Kumpara sa tuya ng mga mistisahon, ay dayang kaya kan mga lahid-lahid lang na minama. Ay, pasensya na duman sa mga nagkakakan pa sana, namamahaw pa sana, ta ibaan sa tuyang napag-uulayan ngunyan. Di ba pati laka atiin pagsipunan pinag-uulayan. Di, man nga tig-ak sana nga tig-ak. Kaya, alangan man na magparaugomon mo.
Sa tulak ang sipon. Siyempre, gusto mo yan itupga. Masakit na kung magparalonon mo. Makapatan sa imong tulak, maglabtog. Sa grabing sipon. Tapos ang sa imong payo, karo mabaak na sa kulog. Dapat makadiscover talaga ang doktor itong panghigop nin sipon sa lawas kan tao. O kaya albularyo ang magdiscovery. Nadidiscovery kaya mga piris-piris sana. Kumbaga gumok-gumok. Kan mga herbal. O ano minsan, raingan niya ako kayo ni gumokon an oregano. Haluan limonsito. Natutukal mo baga ang sipon. Tapos kung grabe ang init kan sa imong lawas, maggumuka na naman yung kalunggay. Ihaplas mo sa imong hawak. Dawan parong mo, garo na kalunggay. Maray kung ang parong mo, garo na pandesal na sinalakanin kalunggay. Pero kung ang parong mo, parong kalunggay ka na, baka dahil ka pa taido ni Mrs. Yang parong mo kalunggay, baga nga kalunggay na. Tapos abang bublay pa kanawak, ay wag rayo-rayo sa sakuya. Yang parong kalunggay ka na, abang bublay pa kanawak mo, rumayo-rayo ka ta, makaulakit ka pa. Masakit mo kung arog na ganun pagkabuhay niya to. Nagsisika na kita sa kwarto. Tapos abo na kitang patay doon sa igdaan kan Mrs. Maanggot ka si DJ Mandy. Ako na nga nagluluto, naglalaba. Parang nga ako naghaplas nin tagok ning kalunggay. Ito dahil na ako pinatayad ni Mrs. Nang masian. Pero ngunya ng mga panahon, kapasil ka na mga bulong na dapat niya itong kumbaga gamiton pag kita nagkakahilang kaysa magparabakal kita kan mga synthetic na bulong pagpararesitahan kita kan doktor ng mga haralangkaw na dosage kung pira-pirang mga milligrams yan naglalampas 500 kaya minsan natuturitin sa tuyang utak sa sobrang bulong tapos aba pa kamamahal kan mga bulong kaya ba generic na sa nangyadok ay resita mo ta nabulong na nanganganaan nga ding bulsa na mga tangayang kamalangan ni Kito Bugas resitahan mo pa nga kami kan pagka mamahal na mga tabletas kapsulanin bulong yan nga kami matitigok-dok sa isip nin pambakal kan mga bulong ngunya na mga panahon kaso ka man magparainom po nin bulong kunday ka man na magkakan useless man sanaan bulong na yan baka mas lalo pa maglalaan sa imong hilang kaya dapat antes kang mag-inom kan mga bulong na panrimate magkakan ka muna nin pwerte man na pagkakan kung ang pagkakan mo maluya maparabublay na sanaan sa imong lawas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Tangon yan pati, grabe nakamahal kan mga barakalon. Sanang sardinas kaya ito, nagarumduman ko 15 pesos sanaan sarong pedasong sardinas. Pero ngunya naglalampas ng 20 pesos, pinakababa ng 19 pesos. Marisa mo pati sa mga barakalon ngunyan, bako sa ng sardinas. Ano yung may mga gurugang salpa na 25, 50, 25 centavos, 50 centavos.
minsan 75 centavos. Ano taarog kayan ang ipinapautob na suggested retail price kan Department of Trade and Industry? Para sa ano yan, ang mga gurugangsal na yan. Yan man sabiyon sabat. Dapat halion na yan, minsan susuklian ka, dulce. Kung minsan dahil na nagsusukli ang mga tindahan. Sa pagparaburubugtakan kaya kan mga gurugangsal na yan. Ano man taarog kayan ang mga SRP itinatao kan Department of Trade and Industry. Provincial Director G. Ablan. Maanggotan kita kay ni Kapitana ni Ablan. Nung ita, pigdadamay mo nga dyan sa SRP. Si Hermanong G. Ablan. Dahil dapat ini ang tawaan atensyon kan Department of Trade and Industry kan sa tuyang gobyerno nan SRP. Kunya ni eksakto ang presyo kan mga barakalon. Bakong ning gatas, asukar, tapos sardinas, asin iba pang mga barakalon sa mga grocery. Igpaparabugta kanin mga surusobra o gangsal na 25 centimos, 50 centimos, 75 centimos. Ano yan? Para sa ano yan? Yan ang hapot man niya to. Sa kadaklan kan mga binabakal, kan mga parabakal, natitipon man giraray yan. Kung minsan nga ni, mayo ng pansukli, pwede na nga sir ang dulce. Ano ba dahil na nagsusukli, kung mayo man talagang pansukli. Pinapaproblema pa nindo ang mga may tindahan, pag-arog ka yan. Pati man so parabakal. Yan mga cashier o tindera. Igwa ka ngayang 25 centimos, 50 centimos, 75 centimos. Ay pambirang buhay tayo ni. Di sa Pilipinas, ano taarog ka yan? Pero man gasolinahan na may mga gurugangsal. Report! Pero nasa linya si Karondang Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Karondang Diggs, go ahead, Tabi. Hapod ka giraray Tabi, Karondang Diggs, dahil ba naglalaugan sa imong linya? Ngayon, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ver1 Rev Enterprises Corporation through Waterdogs Health concept of tubig at mga mineral sagot sa kalusugan at susi sa malusog na kabataan uses ionic and electrolyte mineral drops to promote physical health and provide financial wealth. The company serves our kababayans by conducting free clinics and educating health through its radio program Tubig at Mga Mineral ni Waterdog and its social media account Ionic Minerals Philippines and webinars by providing business opportunities to interested parties with minimal investment, by advocating natural health using God's provisions, and by sponsoring ministries that advocate spiritual nourishment. Ver1 Rev Enterprises Corporation is caring most dearly.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sad kun ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pala dumiman siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pala dumiman siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kalingang sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Ponong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City,
Councilor Efren A. Martinez and family sa Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, to our valued supporters and sponsors. May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Ano daw kunyaon pa si Diggs Martinez? Field Report! Arondang Diggs, go ahead. Aronday na nakapaghalat si Diggs Martinez. Go ahead, Tabi, karondang Diggs. Go ahead. Ang bera day baga naglalaog si Diggs Martinez digdi sa tuyang linya. Rondang Diggs, go ahead. Mayo talaga. Good morning, Kuya Philip. Kuya Philip, good morning. Go ahead. May nakuha kitang baretahan digdi sa Professional Regulatory Commission, Regional Office 5, Legazpi City na kung saan matarayumpong ipigkondusir ang oath-taking ceremony para sa mga professional teachers o mga bagong mga maestra ngatong digdi sa tuyang region Bicol na nakapasar kan nakaging September 2023 o kan nakaging taon na licensure examination for teachers ulit na pigkondusir naman sa Albay Astrodome. Digdi sa Ciudad Min Legazpi kasapon na Enero 22 kana 21 kana presenteng taon na sigun sa Professional Regulatory Commission RO5 Legazpi City maabot sa labi sa 6,000 na bagong mga maestra gikan sa manlaylay na probinsya asin probinsya digdi sa Region Bicol ang sabay-sabay na nagsumpa sa pangingenot asin sa supervision kan Professional Regulations Commission PRC Regional Office 5. Sigun sa nasambitan ng ahensya, minaabot sa kabuuan na 5,979 bagong mga maestra digdi sa Region Bicol ana nakapasar sa nakaging September 2023 licensure examination for teachers o LET. Mientras na digdi sa nasambitan ng mga numero, nasa 4,067 nagikan sa BSED o kursong Bachelor of Secondary Education, mientras na nasa 1,902 naman ang nakapasar sa elementary education. Sabi pa sa PRC, igwa nga tulong teacher education institution o mga eskwelahan o universidad, kolehiyo na nagtataon ng education na kurso ang laog sa top performing schools sa nasambitan ng licensure examination. Iyo ini ang Sorsogon State University,
Central Bicol State University Calabanga campus asin main campus kana dating Sibiswa o Central Bicol State University Pili campus. Mientras tanto, mapo naman ngunyan aldaw Enero 22 kan presenting taon an online initial registration kan mga nanumpa o nagsumpa para sa sendang PRC identification card gamit an website kan PRC. Kaya sa mga bagong maestro niyato dyan, congratulations at ipadagos na naan maray na pagtugdo sa mga estudyante nato dyan digdi sa katuyang nasyon. Ayan mo na Philip, panako niya itong bareta digdi sa PRC o an Professional Regulation Commission, Regional Office 5, Regional Admin Ligas, pinisigaron dang Diggs Martinez Jr. para sa RPDDKI an maugmang kay Riba reporting. Report! Salamat karondang Diggs Martinez sa imong mga heras na impormasyon halig dyan sa Professional Regulation Commission sa Rawis, Legazpi City. Tapalan kadakol na naman na nagsumpa ng mga paratukdo na nakapasar sa licensure examination for teachers. Ano ba mga Bachelor of Science in Education o ining BS-Ed, ang iba BE-Ed, Bachelor of Elementary Education. Sige sana, sabi nga ni Ikayan, dakol na pasado, dakol man ang hahanapan ng trabaho kan sa tuyang gobyerno. Pero kung digdi sa iriga, ma-apply ka digdi sa pagtukdo, medyo dordepisil po sa parte. Kan DepEd Iriga City Schools Division, sabi kan iba kung mayo kang puting kabayo, abang sakit, makalaog digdi sa sinambit ng division. Kadakol pa po kan inaagyan ng mga proseso, may ranking. Ngunyan, pag dahil ka nakapasar sa ranking, halat-halat mo na nin mga pirang bako sa nang bulan ang halaton mo, baka taon pa antes kang makalaog sa pagtukdo. Maray kon sa DepEd Division of Camarines Sur, saka sa ibang division digdi po sa riyon kan Bicol, madali ta kumbaga dakol an item, dakol an pwedeng malaugan mo sa pagtukdo. Kumpara sa Iriga City Schools Division na sadit sa naman. Minsan may mga palakasan man po sa paglaog sa pagtukdo. Kung bako kang medyo malinangis-langis, sabi kan iba ay laygay an sa imong aplikasyon, maaabala ang proseso. Ang iba nga ni dyan, nagtatao pa. Yung pampahalnas ko, no? Ano daw taosong-osan mga pampahalnas digdi sa Pilipinas? Sinasabi niya itong mga Special Operation Procedure o SOP. Nga ni isa nang mapadalian sa imong aplikasyon sa paglaog sa trabaho. Lalong-lalo na digdi sa parte kan mga paratukdo. Kaya na ako nag-aspirar na maging paratukdo. Tanya ako, kumbaga grabe na kadakol kan mga aplikante. Saka so naobserbaran ko sa kuyang mga tugang, sa kuyang magurang kan panahon na grabe ang sakripisyo sa pagtukdo dyan sa Banuan kan si Roma. Taon ang binilang, minsan nagbabalon sa na po sa kuyang mga magurang, tapos nabalyo pa nin sapa, mga 6 na kilometro hasta 10 kilometro san sindang piglalakaw, aga hapon yan. Kaya ito, grabe ang sakripisyo kan mga paratukdo. Tapos
kunyan pa yan na itong gradong pigtutukdoan ninda, mga combination o kaya multigrade sa mga barangay, itong mga remote na barangay dyan sa Banawan kan si Ruma. Maray kung ani ngunyan na pwede ka nang magmotor sana. Kung ikatatao, may service ka ng pwedeng lunadan, pero kan panahon ay abang sakit. Kan buhay talagang ang gagamiton mo, maka duman ka sana sa eskwelahan. Minsan pag mapasiring ka dyan sa Banawan kan si Ruma halis siyudad kan Iriga, kung dumanan sa imong destinasyon, masakay ka sa auto. Hasta nagsasakay pa sa lansa. Tapos pag abot duman, mabaklay ka pa, ay nyako, masakit ang buhay palan kan sarong paratukdo. Sakripisyadong marhay. Tapos ang sweldo, gasino man sana. Sa transportation pa sana, pag alim mong Iriga, abot duman sa Banawan kan si Roma, manganaan ka na. Kaya kumbaga duman sa naman na ubos, so income kan ibang mga paratukdo sa transportation. Tapos ang iba, halos sabo nang magbalik sa si Roma pag nakakauli digdi sa Iriga, kung sindaan nagsasakay pa duman sa mga lansa. Kung makusugan na panahon, mabalik na naman niya kami duman sa Banawan kan si Roma, abang sakit kan buhay. Pag nagbabagyo, mayong pagkakan. Ayan, iba, nahanap nanin mga pangkabuhayan tulos sa oral daw na pagkabuhay na sa indang mga kukonsumuhon, itong mga paratukdo, nayaon dyan sa mga remote na barangay, kana Banawaanin si Ruma, may mga pasiguro na po sinda dyan, nagdadaranan mga kukonsumuhon na pagkakan, laog nin sarong bulan. Yan po ang sakripisyo kan mga paratukdo sa Division of Camarines Sur, lalong-lalo na itong yaon sa mga coastal na banwaan. Tapos igwa pa dyan lugar sa Butawanan, sa Bito na Uro Isla ang lugar na yan, na mga barangay. Mabalyo ka dyan sa dagat. Kung makusog-kusog ang dagat, siyempre masasakitan kang makabalyo, paduman o kung mahali ka sa lugar na yan, sa barangay na yan, dyan sa Banwaan kan si Ruma. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya yan po ang sakit, sakripisyo kan mga paratukdo. Kung naaraman lang kan iba na iba mahilig sa nang magparatuyaw, magmarites sa mga teachers, kung ano ang ginigibo na obligasyon kan sarong paratukdo, baka madisganar na sinda na mag pa-eskwela na magin paratukdo ang sindang mga aki. Ako, namatian ko po kung ano ang sakit kan buhay kan sarong paratukdo. Yaon ka sa mga remote na barangay, mga coastal na banwaan, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Kung dahi ka makatagal, laro pa kayan, kung medyo mapurupong awon ka. Ayan, ibang mga paratukdo dyan sa coastal na banwaan na pinagsabi ko. Naagom nin mga parasira, itong mga parauma, arambili. Mayong mag-aling-aling kan sindang pagkabuhay, sindang kapungawan dyan sa naunang bita ng lugar. Tapos dyan na sinda, kumbaga, yun ang katapusan kan sindang destinasyon. Napapasiring na dyan. So, mga paratukdo na babae, daraga. Kaya minsan, isipon na marhay ka itong mga bagong graduado sa pagtukdo, tapos bagong makapasar. Kung kaya nindo, go ahead sa indong profesyon na sinumpaan. Pero hindi kaya, dahil nakamu dyan magbuntog kung maatras man sa nakamo.
sayang ka na sa indong sakripisyo pagpuon kan sa indong pag-adalas ta matapos makapasar kunday man sa nanindo maya apply ni na tultul an sa indong pinagtapusan na kurso sa pagtukdo. Tapos ini man na madali naan na Valentine's Day, sabi ka na sa kuyang amigang pulis, kapag na-in love ako ulit, hindi ko muna ikikwento kahit kanino para hindi mausog pambihira. Kaya duman sa nag-iisip na may kadate, kanya na Valentine's Day, isipunin doon narog kaya na bagay. Minsan pasilan mamuot, pasilan magkaminuutan, pero ang buhay nakasakitan, dapat kamo magdamayan. Kunday man sa nanindo kaya nagampanan ang pagdadamayan sa pagkamuot sa hirap at ginhawang sabi ngunya ng mga panahon, dahil na kamo maglaog sa pag-agum, pagpamilya. Baka magbasol kamo, an kaabtan, dawa kamo kinasal, suruhayan. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Sa pangaran kan bilog na pwersa kan RPN News Team, RPN DZKI. Kay Banya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Ricky Sagayap, sa transmitter si Jimmy Guanzon. Yaon man si Engineer Abelindon Toralio sa muyang Chief Technician. And siyempre, pangaran man ni Apa, Ma'am Kyle Riago Legasyon, na perming dakol ang obligasyon sa satuyang nasyon. Where you na? Dito na mi. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dahing sawang pagantabay. BN Radio Philippines Network.